Así puedes preparar en casa la mejor limonada del mundo. Te lo cuento. Comienzo limpiando muy bien los limones en agua con bicarbonato, porque para esta receta, aparte del zumo, utilizo la piel de limón, que es súper aromática ya que contiene aceites. Pero es importante rallar solo la parte amarilla, porque la blanca amarga. Para extraer todos esos aromas, mezclo la ralladura con el azúcar y, por supuesto, utilizo el zumo de los 8 limones. Y este paso se ha quedado sin grabar, pero junto el zumo de limón con la ralladura y el azúcar de caña. Cuelo la mezcla y ya tengo el concentrado perfecto para preparar una limonada en un momento. Conservo este bote en la nevera hasta una semana y cada vez que nos queremos tomar una limonada ponemos un poco de hielo, un poquito de concentrado y agua normal o agua con gas. Guarda y comparte esta receta que va a ser la estrella del verano.